Guma Pianeta, Doga, Widenago, Yena, Luen, Bido, Ho, Mubi, Gondiga, Dojanga, Mrs. of Yazi, go to say Yak Dwar, no? Redaji, Doga, Dakugu, Bia, dear Mother of the Media, Gentonga, Gentonsia, Long Kong. Dehi, Widen Gandhi, Wadi, Damasambodo, Wada, Lo Bagawa. Ya ima da iwa rupa da doka da bana ya damanti di di yo bhagava jimya sabhya shankara miyati iwa rupa da ito laya ngama kansasa niyare doka virana ne machata mula dhuta doka da doka virana go bana ya pesha buya loka damanti di di diya didana hojara mure ยะสวะพะยะเตยฮ้อราบาด้วยฮ้อรอเตตุต้วยนี่ดางาขันษายะเดทุกข์မျိုးတွေတွေ့တူတော်ဘာတို့သန္တာမှာဖယ်ရှားဖို့ရန်ဒီတရားကိုဟောတာဘာကိုဖယ်ရှားဒုက္ခဝေဒနာကိုဒုက္ခတာဘာနာယဒုက္ခဝေဒနာကိုဖယ်ရှားဖို့ရန်တဲ့ဓမ္မတံမကိုဒီတိဒီဟောတော်မူတယ် ตัตตมะโตจนตบกวาโตพะยาศิงกอรมยาจีติตัมมะตัมพุทธโวตตัมมะตัมพุทธะโซเรกุณโณจีเนอัญชีเมกงเปมะพุทธันออกเปลี่ยนไหลจอจาเทญชะรอมุบาเปติพะยายาสอพะยาศิงกอรมยติตัตตวาโลกาจีอคุโลกขันษานิยะเร ဒုက္ခတွေကိုတဲ့ပေဖြောက်ဖို့ရန်တရားဒေသနာကိုဟောကြားတော်မူတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်သည့်သမ္မာသံဗုဒ္ဓမြေတော်ဘာပဲဤဒုက္ခကိုခေနိုင်တဲ့တရားကိုဟောတော်ကြောင့်မြတ်စွာဘုရားဘာဖြစ်လဲသမ္မာသံဗုဒ္ဓသူစင်ရှင်တဲ့သမ္မာသံဗုဒ္ဓကဒီလိုနော်ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်စင်ရှင်တဲ့သမ္မာသံဗုဒ္ဓကဒီလိုမဟုတ်ဘူးထင်တယ် ရေရငါးတန်တရားမှန်ကိုသူတို့ကတူလာပဲညရာတရားငါးပါးသစ္စာလေးပါးတရားကိုအိုးကိုရောနိုင်သိမင်းတော်မူသောကြောင့်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဒီလိုလာမယ်ဒါလေးဟုတ်ပါတယ်သို့တော်သူနည်းကဘလောက်ကောင်းလဲဆိုငါဒုက္ခတွေဖြစ်တယ်ဘုရားတရားဟောတာပါအတွက်ဒီလိုဒုက္ခတွေကိုပြောင်းရင်းဖို့ဟောတာဩော်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားဗာမီးတယ်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓမြည်တော်မူတယ်ဟာစိတ်ချမ်းသာသွားတယ်နော် အဲ့ဒါမျိုးကဘာခေါ်လဲကိုယ်မှာရောက်ဆင်းဝေဒနာကိုမျက်နှာလွှဲပြီးတော့ဖယားကုံအာယုံပြုပြီးတော့ကြည်နှုတ်မှုယူတာကိုဒါမျိုးကိုဝေဒနာဝိက္ခံပနခေါ်တယ်ဘာခေါ်မလဲဘာခေါ်မလဲအေးဒါဒုစံတစ်ခုပေါ့သမ္မာသံဗုဒ္ဓဝတ္တသောဘဂဝါယောဤမသေဝရူပသာဒုက္ခသာဘာနာယဓမ္မံတေတိ သောပတိပန္နောဝတ္တတသဘဂဝတောသဝကသံကိုယောဤမသာဧဝရူပသာဒုက္ခသာဘာနာယပတိပန္နောသံဃဂုံကိုဆင်ញံတော်မူသေးတယ်သိဒ္ဓရဲ့ဘာကိုဆင်ញံပြန်မလဲဘဂဝတောဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ရဲ့ယောသဝကသံကိုအကျဉ်တပိပြည့်တဲ့သံဃာတော်ပေါင်းသည့်ဧဝရူပသာဒုက္ခသာယခုငါခံစားရတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာမျိုးကို မဟာနာယဖေရှားဖို့ရန်တဲ့ပฏิပန်တော်ကျင့်တော်မူကြပါれ။သံဃာတော်တွေကြည်ကြံကြိုးကိုအာထုတ်တော်မူကြတာငါခံစားရတဲ့ဒုက္ခမျိုးကိုဖယ်ရှားဖို့တဲ့ဒုက္ခမျိုးဒီလိုဒုက္ခမျိုးမှာလွတ်မြောက်အောင်သံဃာတော်တွေဘာလုပ်ကြကျင့်ကြံကြိုးကိုအာထုတ်တော်မူကြပါれ။တသမာတို့ကြောင့်ဘဂဝါတော်သာဝကသံဃာ ဘုရားရှင်ရဲ့တပည့်ပြည့်တဲ့သံဃာတော်ပေါင်းသည်သုတ်ပတိပန္နောဝတ္တသံဃာတော်တွေရဲ့ဂုံကိုဆင်ញင်တော့ပါတယ်လေသုတ်ပတိပန္နောဘုရားဂုံကိုဆင်ញင်တာကတော့သမ္မာသံဗုဒ္ဓဟုတ်လားသုတ်ပတိပန္နောဝတ္တသုတ်ပတိပန္နာဆိုတဲ့ဂုံတော်ကြီးဖြင့်လဲအန်ချီ၍မကောဘဝေပုံတန်အောင်ပြန့်လိုင်ကြောကြာတင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား ဒုက္ခတွေကိုပယ်ဖြောက်ဖို့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်သည့်တရားဒေသနာဟောတော်မူတယ်။အဲဒါကြောင့်ဘုရားရှင်သည်သမ္မာသံဗုဒ္ဓ
Tokarigo Pesharomu, Botangarori, Chinchan Jogo, Aduda Mujer, Eraja Dangarom, Yaleve, Babale, Dobadi, Bana, Payane, Danga, Pido Deya. Dudu Gawada, Dani, Bana, Yadi, Dan, Iwaru, Bando, Kana, Danwe, Zadi. Yada, Yadame, Nivani, Ajin, Nivan, Suri, Adinga, Danta, Paramama. Ewarupan doga yaku ngakhansa yare doga uranandu di natnawe zari mashivu Mridaye neibhama dilu doga nyo Shidala neibhama zadi zora Zadi mashikre goga zarabhyadi maranale Mashivu re erajan ina ina dami nibhane I neibhama Ewarupan doga yaku ngarukhansa yare doga uranandu di natnawe zari mashili raka Tadama dojong danivana do nivani tu tu khan wada tu nalong thargu tu abjore ayabaya tu tu khan wada along along chanda bhavi swara galo babhoya dekhengani biro dihi widege hi wide benaba bodha gona vasinyene wide daba tanga gona vasinyene wide daba Dhamma gongne male amyezong bide bada male Neibhanye gongho sinye ne vide daba vide benamyo Chanzira po, no? Dihi vide gai erila vide Thumma dobi dando khandu dukha urenago Adiwade di gong swamadwe di khanywe Nekai shale tadhi Yaswabhya Guramya Dhammabho Yaw-Aung-Dhabhya Shinkuramya Jachirazam Jabrungo Mama Vasarina Bhagavata Bhari Dhirata Vandayi Chama Zakhane Bhyan Guramya Jachirazam Jabrungo Shikubhiva Bhyan Shinkuramya Abhabhata Abhading Alaudana Palambhata Viyara Bhosa Yaswabhya Jammayi Chanayi Gula Milyakba Jama milai de lupyo, nyasabhya nikau la, kaika dukha di kinye la, nayoka kinye la, popo bava shi la, tetang tetang miyame dada shi la, dale topo wata mire lu shakba. Biro, eri lu konanine konaya kanyare di dukha go, tabakanega ni biro, bhuda vide, dhamma vide, tanga vide, vide dhomane dikha nini re, eda lile. Shaupizama maoyin sobiro lulayda uluji biyara bobya Mahima kaino le dwara be Erane luji minnaji bhyamabo no Koliya mimyurega mahali Erane khanto du chong yao aungdwa Mahima malayde dentuga ayin ucha ucha biro Nyasabhya biro dekama Taupa wada koliya minnamiha tapwa ganema Gupema niri bhyaya khana ye shidwabhi Dikongo lwege yara khana ni jidang bhyaya Tabaya dekha bhema niri me Bhuta vide dhamma vide tanga vide ne Dhiwiranako dhudhi dhikha ni shari bhyaya Nyasamya guramya ya jirazam chabramo dhushya khubare lu Era lanshaupare bhyaya jamayi chanda ileve mevare bhyaya Nyasamya ko nikamya lalu Era maima lulay lu dhviro la bhiro dhempura Sura nyasabhya guramya ka Tattva loka yita khulo Tungse dhapo yasemya na nanda secha wala Po lothare metago akko lo suzi yotain bhiro Metago tazure dhvire po Tapaka ma bema nire kolya dhita ne venega khali Nami nayau thegu say say suzu pura Erago ba kole so yin Adita Mita Koji ba? Prita ji jintong naine Ta niyaya ma Ta yaya ma Ta yau yau Doma ho ludazu Doka bie yin Di chali eri pokuru zigo Mita pure ni Da kho Barele Adita No? Doki ni khadu Tupa wada koliya Dita aroga Arogan Bodhan Vizaya Dudi Adago Dhokha Bhagava Bodhan Chobhataka Bhyashin Koramyati Ewa Ido Vasa Mena Mure Atan Thvatbiro Bhyabhyora Saitheka Pura Mahabhu Yau Jha Jha Dwa
ตุยะขิมมุนเตเมนาจีจ้าตัวอตันเนี่ยပြောလိုက်อีอีงาพะยะเมตตาปูเลยลูกပြောไล่เนี่ยสอพะยะดอกขีนีหอดุตุบะวาทากอลิยะดีดาตุบะวาทากอลิยะดีดากอลิยะเมนะเมตุบะวาทาดิดอกขีนีโกยอเสยอฉันทาดิหอดุภิบาสิรอปริตายิเบลุเมตตาป้อแล Bali selong leka tuki ni hodu Hello po tale Tuki ni hodu Now the long ha Dauba wada koliya dida koliya minimi dauba wada di Aroga Now the long po raga favarele Aroga anagin kwachama di hodu vipazira Era naku pao yin tuki ni hodu Aroga hodu Dokhi ni goyosi bachyanda di aroga nage ngajama di hodu pshisi Abhe dwe Vene ka ta dwe jiyomba Dokhi ni goyosi ne bachyanda swato Aroga nage ngajama swato Bodhan tajrana ko lebe Vinsayadu phwazi Phwamye bhazi lupakwa bhyashin koro miyati Medha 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 ya medha bhe Fari Paradi Kaunsa Matwe Poloda Mulai Bhave Thadi Dukhi Di Adu Thubha Vata Kolya Dida Aroga Aroga Mpouda Vizayadu Amile Anakin Kwa Chama Vazi Khalileve Varele Anakin Kwa Chanya Mamane Pwamyan Vazi Pyashin Poloda Meta ဒီကနေ့အဲ့ဒီဘုရားရှင်ပို့တဲ့ဒီမေတ္တာပို့ကိုမိညာပြုလို့နဲ့ဒုတယ်เนาะမိမိလဲကြားမှာပါစေဖိဖိလဲကြားမှာပါစေဆိုတော့သရှင်လေးရှိတယ်เนาะဘုန်းကြီးကကြားတယ်ဩဒါဘုရားစကားနဲ့နောက်ကလိုက်ကြတာနဲ့ဒုတယ်လို့ဘုန်းကြီးကစိတ်ထဲကျဉ်းပါတယ်เนาะမေတ္တာသာနာနဲ့ကြားရင်ကောင်းတာပဲဒုက္ခိနိဟောတုသုဘဝတာကောလိယဒိတာအာရောဂံဗုဒ္ဓံဝိဇာယတုတိဘဟဝဆနာပနာဘဂဝတ္တော မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒီမေတ္တာစကမိန်ချလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်တည်းသောဘာဝတာကောလိယဒိတာကောလိယမင်းသမီးသုဘဝတာဒီဒုက္ခိနေချမ်းသာသည်ဟောသည့်ဖြစ်ခဲ့ပြီတဲ့အာရောဂအနာကင်းကွာချမ်းသာသည်ဟောသည့်ဖြစ်ခဲ့ပြီတဲ့အာရောဂအနာကင်းကွာချမ်းသာစွာသောဗုဒ္ဓံသာရဏာကိုလည်းပဲဝိဇာယီချမ်းချမ်းမာမာနဲ့ချမ်းချမ်းသာသာဖွားမြင်ရွယ်လာခဲ့ပါပဲတည်း Diwali Phwara Prita Ji Taru Khojin Siya Ji Bhobya Tu Te La Raka Bhara Le E Ida Diku Te La Bhari Te Saun La Le Apure Go Nyin Se Bhira E Te La Rekli Phwavi Suro Taru Kho Ho Bhyama Bhika Zangwen Zani Re Bhyama Jiri Eri Zantama Di Bhyabhi No Dwa Aungo Khwame Hori Malonga Ne Bhira Bhajao Ne Sro Apuda di, no? Pulang lah ya dah, benar ni lah. Kena ni ji pulang ya, kau nyimi. No, diwali puara. Ego telah re, diau jadah ya, puan ya bisul je. Hena taru nana kobe, ho awizi ka sesemana re, diwada re le, jadah ang obi ya, wala. Dukhi ni, ko dukhi ni, ko yasi ba chanjan da da, dukhi ni, ko si na ba chanjan swa da. Aroga anakin kwa jamma swato Bodham tayaranago vizayi vizayati Kaunzamati pwamiyue lage bhavetari Yaujya ibyam yaudibu Miyaswabhya guramiya yashimabhe shidire Piyaka chaunga mitabu hu ayya mimara pwadwabi Kalile janya mama Amele janya mama pwavi Dekayi madiba Era miyaswabhya guramiya go dhrempo Dhrempo bido Miyaswabhya ka mitabu Mitabu bido kain Ima malay dhali la shau bibi piyahu Mezo dekayi ayin piyantwa Mahali minnaji ingle yao jile do Kali yao ame yao Pyo shwen Lo tiswe lo tam yao lo bhabhe le Eh pu lang pu di Akko nyin bi Milong sing wang E chanya No Padahal mozda bayang le deka Supa
Nabiro, Webadi Nazabia Ledega, Yalabo, two Lugaro era. Era Subambido, Ludamina Suban Lagere, Dicale, Webi Suro, Ha Piolejara, Sweet Muri Gara, Sibuyara, Conanit, Conanilona Buyare, a booty, yay, Eda de Gutvela. Eddie Adebe Naku, Mo Bido, Bilade, Namega Barella, Diwali, Hola. Diwan La Digana Didi, Diwali. Nyadina Thandada Zidan, Neba Bidawa. Nyadina Thandada Zidan, Neba Bidawa, Sweetie Muria, Bulone, Zida de Gonyan Chung Zibido Ma. ดีวันอีดาดีกอลาดีกนาดีดีเทศองลาเรอด้วยจะยันดาแล้วก็อีกเลี้ยงเอก็ดีวันดีดีวันดีหูเยอเซดีมองชาเก่งเดสอาบาเบดดีเมื่อใดมีกิเยวันจาริกขมาคนนั้นเนี่ยเปล่าจ้าเอเดระกาธา Tira abadan, engkau tera ada udang ada kata, eri jansa ngazam, tanyi de piore, konen ne beridandi, ni de, bawa ne lo, bapa kan bemanda, konen ye lo, tanyi de piore, tama pada ada kata, daku de be jare ma konen la pone, konen ne ne, konen la ne, konen ye, tama pada mara eri lo, si. Toto Pali Roma Goga, di Udan Pali Roma Goga. Bada Wadani Gabandare di Dadaha Mula Gabal. Pali Roma Shire Dweja, Mungido Pali Roma Nau Pelaya. Sura Pali Roma, da Muyen Sadhan Sura. Dugo Vati Piu Piro, Kona Nene, Kona Yelo, Dikne Pungido Dago Di Piu Piu Pari. No? Eta Bene Chau, Now some of what, when I go be to do Santa Yahana Pita, begin at one and be a yaw blow. Such a Yahana Pitch in the money be ah, Ozia, no, Mayogin and Pia. Tell her two charity, yaw charity yaw. When they don't allow Duka, ye kaya the lay, Soro Dalebe, Ozia gone. We bet who the Jamashigan, Bianli, Damu, Maganjo, Pin, now bow like that, Lugo, Pieka, Kupietaswa, Ilu, Yawe, Damada, Ayobama, no mu, Kamu, Cho, Mu, say, Sai, Yoga. We all say, Sai Mala, no? The Biazi, Sai Mala, Sai, there, then Bauta. Damazi, Sai, Bido, my brother, the Adido, Mionero, Hola. Yes, I be in Erima. Good out your sabot of Mamioli net. Come your chum, you'll see St. Buga, Tumio Alamacha, do be Kancho Dido. Maji Mempio, Mabai Dolo, Mariva Mini Dodegani, do thou, Mara. Do go the Yamajo, Jenne, Lunan Gaisa, Lunan Suradilla, Lumai Biora. Lunan Gisa Chumalabu, Niyama Mio, Kanga So Di, Niyama Mio, Daba Niyama, Le Kama Niyama, Daba Niyama. Niyama Mio, Kanga So Di, Biju Naba, Pita Nyaga, Payado, Ma, Maloya, Ulo, Malis Robia, Magadiwa, Majiri, Payada, Ma, Malone, Yahana, Vishon Luya, Play, Payana, Mode, Naru, Dewey, Hey, berita ini biasa siapa lah? Siapa lah? Macam siapa biasa? Kala. Ada orang ada bawa dekuk mara, mara nanti siapa yang? Ho depan kah? Kodala siapa yang? Mena bahasa siapa cara? Tuan biasa mena kodala mena naiknya, mara di mena siapa? Mara di mena tak kaya, mara di mena je mibaya. Dwego, akong long kodala menga tingpai biro. Kodala dayo, kadi dayo, na dayo long kodala kwa tamene ocho biro, menlo ta. Ero bharandi shwe miu roji kodala menga tingmi sura ka jaro. Miu yore ka ni biro. E bharandi menye taha paridai. Ye chowte apau ka ni twa bidoare. Miu raka pita ro. Ea twa bia.
ye tok pao ga ni twet twa de drainage system ga ni twet twa a ni min tha ga a pye ye tok pao ga ni twet twa pi do a pye ma lu su pi do a ni baranadi myo de ma win pi do chu jo ni de kodala min ko pyan tai ta paraita yi tu a me ga be let the yauk ni le do kodala min ye let the yauk ni so ra a me ga baranadi myo de ga nan nwe ma kodala min ye มีบยาผิดตาผิดตัวก็ถั่วปีตัวมีออกกันนี่ชู่ถั่วปีแล้วอเปญก็หลูสู่မျိုးကြီးเปลี่ยนไหวตัวอเปญไอ้မျိုးကြီးကိုဝိုင်းပြီးတော့ပိတ်ဆို့ထားတာပြိတ္တာရေ9နှစ်ကြာပါတယ်တဲ့เนาะตาผิดတဲ့လူကမျိုးကိုအမေကိုလည်းကယ်မယ်ပေါ့လေငါအဖေနန်းကိုလည်းငါရအောင်ပြန်ရင်မဆူတော့မျိုးကိုဝိုင်းပိတ်ဆို့ထားတာဘယ်လောက်ကြာဘာကြောင့်9နှစ်ကြာနေတယ်လဲလို့ဆိုတော့ ตะกาอจี้ฤดูก็ไปไม่ได้เนี่ยมีออกกันไอ้โหลยีถั่วปอกกลีฤดูอปอกกลีฤดูก็ไม่ไปไม่ไปไม่တော့မျိုးရင်းကလူတွေကတိတိစိအပြင်းထွက်ဆန်းစီဝဲလက်နဲ့ဝဲအထက်ပြောင်းဝင်သွားခုခံလက်နဲ့နဲ့စားစရာအကုန်ပြီးဆိုအပြင်းထွက်မလွယ်ပေါက်ကနေတိုးထွက်ဝဲအထက်ဝင်သွားအဲ့လိုပြင်းနေတယ်အဲ့တော့အမေလုပ်တဲ့လူကလည်းငါသားငါဘယ်တော့ကယ်မလဲညှောနေတယ်မလားနိုင်ဘူးခုနှစ်ချင်းကြည့်ကြ အဲ့တော့အမေကသားစီစာတိတိစိတ်ပို့လိုက်တယ်ငါသားမင်းမျိုးတိုက်နေတာဘယ်လိုလုပ်တိုက်လဲတကားကြီးတွေကုန်ပိတ်ထားတယ်ပေါ့မြေအောက်တကားတွေမပိတ်မိဘူးရေထွက်ပေါက်တယ်နော်ဟာအဲ့ဒါတွေမပိတ်လို့မပိတ်တဘောင်းမှမကြောင်အောင်ကုန်ပိတ်တိုင်အမေကအထက်ကနေသားကိုလမ်းညွန်ကြဲတိတိစိတ်ပေးတာသားနဲ့အမေဆက်သွဲထားအဲ့တော့တဘောင်းမှမကြောင်အောင်အပေါက်ကသေးလေးတွေရေထွက်ပေါက်လေးတွေပါမကြောင်အကုန်ပိတ်လိုက
เออบีรอซิบวยีบีเลยตัวจอบารันดีมาลาบีรอจูจอเลยกอดลาชิมเลยไอ้ใจบวยจับบีรอเตียวตามีเนี่ยเอริมาพยายามบีรอส่งมีจ่าเลยที่เราปฏิบัติอารมณ์นั่นเลยตัวมีอยู่กูวันบีรอเนื้อเส้นนี่จ่าละคนนี้ดอกกาลาบาลูคนนี้ลงอจิกอันนี้อดีตเลดได้จ่าละเอรามีเงินนั่นเองกันนี่บีรอสีมาบีรอสีมันเจเน မျိုးအပေါက်ကလေးတွေခွေးထွက်ပေါက်ကြောင်ထွက်ပေါက်ကလေးတောင်မှမကြောင်အကုန်ပိတ်ပြီးတော့ညင်းစေတပ်ပြတက်ခဲ့တာကခொနည်းရကြာသွားတယ်။တာမင်းနေရောက်ဒီလိုစီမံခြင်းနဲ့တိုက်သွားကြတာတဲ့။ဟဲ့လား။ရန်သူလက်တွင်းကတော့လွတ်တော်လွတ်ကြတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါဒေါသနဲ့ကြီးလုတ်ခဲ့ကြတယ်။အဲ့ဒီအကုသို့ကိုဘုသာမီးမရောက်တာလာပြီးတော့ဂုံဓိကမြို့မှာလာပြီးတော့ဒါဒါတို့ခံစားကြရတာ။ဘုရားကနန်
ကိုယ်ပြတ်တဲ့ဆွာဣလူရွာဝဲဓမ္မတာအယုဘမနောမူ ခါမျိုး ချုံမျိုးစိတ်စိတ်မျိုးကတို့မျိုးဝလာမချမ်းတူပြီးခန်းချိုသီးတော့ ကောင်းမှုမကောင်းမှုနှစ်ခုစလုံးဒီတိုင်းပဲကာမနိယာမနော်ကောင်းမှုပြုကောင်းကျိုးဆောင်လို့မရဘူးခံပြီးတော့တဲ့နော်အေးမကောင်းမှုပြုမကောင်းကျိုးဧကံမုတ်္တရရလာမယ်ဒါလည်းပဲခံရပြီးတော့တဲ့ဒါကိုနိယာမမျိုးကောင်းအစိုးရပြေကျိုးနှစ်ပါးဖြစ်တတ်ညာကဖယားတော်မမလွတ်ရဘူးလို့တာမန်လီဆိုတော့ရေးတဲ့ကာမနိယာမအကြောင်းဖြစ်ပါလေခုသုဘဝါဒနဲ့ရှင်သေဝလီတို့နှစ်ယောက်သား သားမိနှစ်ယောက်သားအတူတကခံစားကြရတဲ့ခွန်းနှစ်နဲ့ခွန်းရဲ့လုံလုံးသူတို့သားမိနှစ်ယောက်စလုံးတဲ့မျိုးကြီးကိုပိတ်ဆို့ပြီးတော့တိုက်ခိုက်ညှင်းဆဲတပ်ပြခဲ့တဲ့အကုသို့ကိုသူတို့ပြန်ပြီးတော့ခံစားကြရတာပါလို့ကံနဲ့ကံမဝိပါကအကြောင်းကျိုးဆက်ဆက်ပုံမိယာမသဘောကိုဒီလိုမှတ်သားအဲ့ဒါကိုဖွားပြီးပြီ ပရိသတ်ရဲ့တပွားရတက်ခန်းကနေလုံးမြောက်လာကြဆွေတွေမျိုးတွေအကုန်လုံးဘာဖြစ်လဲဝမ်းတာလိုက်ကြ
Konani jiro kala balungo pu. Ami dhimala, kali dhimala, ami yabhi kali yabhi dhimala. Eri buva mujiri nyengwa. Ero bhavire na braidai sette ye miyama. Ega dada diwada adhikamita waare. Sette ye lombire kama. Dupa wadaga du yauja mahali menda yivu. Yore. Mau ye chang dhaba o. Malawamle. ญาติสอบยาก็ตั้วชอกไล่ตบบวตาก้อลยะเมนมีฉันญาตาตาคลีพวบาบีคลีย่อมียะจำมาเรฉันตาเรพะยะเมตตาเยโคลงยะลุตะบี้รอโดฉันตาเรโซเรอจองโกชอกบาปิรอจำมาสกานเนี่ยแหละชอกปี้ซ้ําบาเด้ญาติสอบยาเนี่ยฉีรอสงจาบรมตบบกังหานี่มั่นปิรอชิโคไล่บาเด้นอกปิรอชอกซ้ํา บา ญาติสอบยาเนี่ยแต่กว่าตังการอศีเมอปา9ขอนเนี่ยดอกชอกสวนกัดฉินเนี่ยเตบ้อเตบ้าก็ถั่วลาจ๋าหูเปียเอ้อเจ้าสวนกัดฉินเนี่ยไอ้ห่าลีเนี่ยပြောပါชีวิตบัคขอเนี่ยไอ้ห่าမျိုးกูเนาะเดกานี้สวนกัดดาตะမျိုးบ่เตบ้อเตบ้าก็ลุ่นลาลุกัดดาตะမျိုးบ่ไอ้ห่ากูชีวิตบัคลุกขอ เอลอซုံးမျိုးกัดฉินเนี่ยตั้วပြီးတော့ပြိမိစမ်းမှာလို့ဆိုတော့ယောက်ျားသွားကြောင်းရောက်ญาติสอบพระจีรอสงจาบรงชิโกชิโกပြီးတော့ရှောက်ตบวาตากอลิยะดีดากะมาไล่တယ်ဗျာဘာနေဘဂဝါဘုန်းတော်ကြီးတော်မူတဲ့องค์ญาติสอบพระตบวาตากอลิยะดีดากอลิยะมันติมิตบวาตากะเอวงอีตวะดีติရှောက်ไล่တယ်ญาติสอบพระ ဘဂဝါတော်အဘဘာတံအဘတင်ငါလောဒနာဘလံဘသဝိဟာရပုစရိဘုရားကျမ်းမာရေးလက်မေးလိုက်တယ်ဗျာဘဂဝါတော်ဘာရီသီရသာဝန္တတိဘုရားရှင်ရဲ့ခြေတော်ဆုံးကျောင်းဘုရုံးကိုလည်းရှေခိုးပါတယ်ဗျာဘာနေဘဂဝါဘုန်းတော်ကြီးတော်မူတဲ့အိုမြတ်စွာဘုရားဘဂဝါဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်သည်တတ္တဟံခொနည်းတော်ကာလပါလုံးဘိက္ခုတံဃေနယဟန်တော်တံဃာတော်ပေါင်းနဲ့တတ်ထိန်အတူတကွာ ဘုရားဝါသာယကောလိယဒီတာယဗတံတော့ဘဝသာကောလိယမင်းသမီးရဲ့ဆွမ်းကိုပဋိက္ခနာတုကရုဏာရှိရှုလက်ခံတော်မူပါဘုရားလို့ဘဂဝန္တံဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကိုကောလိယမင်းသားကြီးမာလိကရောက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမှာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်မှာပါဖြစ်တော့ဆိုတော့ဒကာကြီးတယောက်ကတဲ့အဲ့ဒီနေပဲစပြီးတော့ကတ်မလို့တဲ့ဘုရားနဲ့သံဃာကိုခொနည်းဆွမ်းကတ်မလို့ဒကာတူးကပင့်သွားပြီးပြီတဲ့ အဲ့ဒီပင့်ထားတဲ့ဒကာကဘယ်လိုဒကာမျိုးလဲဆိုတော့အာသမတော်မဟာမောက္ကလနတ္တဥပ္ပထာကောရှင်မောက္ကလရဲ့အလုအကျွေးဒကာရင်တဲ့ပြိဿရေဘသူဥသွားလဲရှင်မောက္ကလရဲ့အလုအကျွေးဒကာကြီးကဆွန်ဥသွားပြီကောလိယဒီတာကနောက်ကျရှင်မောက္ကလရဲ့ဒကာဆိုတော့လဲခေလို့ပြောရင်မျက်နှာကြီးဒကာပဲ เมญจีดกาจีก็ปิ้นตัวเลยกุฎิกะลาปิ้นน่ะแล้วเมนตาเนี่ยเมนตมีสรุปตัวเนี่ยเมญนาจีดาเอ้อเบยากะบาสีมันตะเลยสรุปจี้ดีมาฉิตะมอกกะลาลาอ๋อเมญดกากะชิอู้สรุปคนเนี่ยสึกกะมะโลปิ้นตัวปี้บิเอ้อเราจะเมญดกากูเมญตัวเปียวซ้ํามากว่า သောဘဝတာကောလိယဒီတာသန္တပတ္တာနိပထမံကရောတုကောလိယမင်းသမီးသောဘဝတာကဆွမ်းခொနည့်ရဲ့ကိုပထမံကရောတုအရင်ကပ်ပါစေမင်းတကာကပိစာကရိသတိတဲ့နောက်မှလောက်ပါမင်းတကာကနောက်မှကကောလိယဒီတာကအရင်ကပြိဿပြောင်းပြန်လောက်တာနော်အရင်ပင့်ထားတဲ့လူကိုနောက်ရွှေ့နောက်မှပင့်တဲ့လူကိုရှေ့ရွှေ့ ဒါဘုရားလှုပ်တာဘုန်းကြီးတို့လှုပ်တာမဟုတ်ဘူးဒါဘုရားလှုပ်တာအဲ့ဒါဘာပြောခြင်းလဲဘာမှမပြောခြင်းဘူးမဟုတ်လားမပြောနဲ့ဒါဘုရားလှုပ်တာရှေ့ကပင်းတဲ့လူနောက်ရှေ့နောက်ကပင်းတဲ့လူရှေ့ရွှေ့ဒါဘုရားလှုပ်သွားတာနော်
And I see I've been a little now, she now got been a little issue. And I go by, she mogged, I mean, don't be also. She mogged and be amazed at that, do the guy easy to that. The guy, if you are like that, Pale. Maybe nothing I saw, so come look bit hard and more. I hope about it. And I'm just of Yara, Jore, Qua, Colia, many me do about what I yank up as it may now corner yet, she like. So, Holua, Luella, and she will be able to breathe that is sick, I die. เสกไกลท่าราบาเปียวเลยสรอาเสมีบันนี่เอโยมอกลันเนาะเด่นนันธรรมนันบาติโพก็อศีมยามอกลันตะบี้รอซ้นอะยินบิดาดาเปลี่ยนเนี่ยกูรอดอกก็มินทมีไอ้ตัวญินโลนอกชวยไคเนี่ยก้าวมีชวยโซญินชวยมั้ยตะบี้รอเยซ้นแค่เปบ้อเซนนางงา900คนเยสาเนนนนนเวชันท่าราบ่ฮู้บะยา สันสีจีจีซีซีจีจีเนี่ยเวทายาราดิเนาะไอ้นี่တော့เจตนาดิเวทาดิโหมานะดิปริสาเเละมาแท้ทาเนี่ยห่าบ่ฮู้ไอ้ห่าดิปุ๊กตู้กองยิบะลุเลิกบ่ละสีบวายิกะเลยเปกุฑะมโยกุฑะมโยกุฑะไล่กุจาไล่ไอ้ห่าจอมโหลอศีพะยะตะบี้รอกูต้องกุโกรออามะกันเปบากูรอตะโกจีเเละชิมอกลันตะโกจีเเละบ่ละเอ้ตะโกเนี่ยกูรอต้องเจ ตัยนันตมานปาฏิโพกะตุงกุโกอามะกัมปาโพกานิสาชีวิตตัตตะสะตัฏฐายะสาโพกานิสาตะบี้ดอยะสีบวงองค์สาฤโกแลเปขอเนยะอะตวินมะเปญสีบุโลโกรอดาวนอยู่อะเมสีบวงองค์สาฤบาเรแลขอเนยะอะตวินสีบวงมะเปญพุโกรอดาวนอยู่ นาฏกะชีวิตตัตตะสะตะบี้ดออัตถะ9เยอะด้วยมะเตยบุโลเอรากูรอตาวันอยู่ตรอกแค่เดเนาะบ่งี้ดอลาเมยบ่มาตัดไหนโพดอมะตัดไหนมะละบ่ติเนาะอาริมาชิมอกะลากูรอจีกูอัตถะโกเลยอามะคันคนเยอะด้วยมะเตยอองกูรอส่องชอกทาพี่ดอบาเลชีวาองค์สาฤโกเลคนเยอะด้วยมะเปญสีอองส่องชอกทานอกแต่กะปัฏฐายะสะ ตถาตยมะเป็ดอองแล้วเปกูรอทิ้งไปบาดาแค่ซ้อมมั้ยปริตัยเป็นเฉดองแล้วธรรมติกะบามะเป็ดอองสีบามะเป็ดอองส่องชอกไปบาพะยานอกตะคูกะอัตถะมะเตยอองส่องชอกไปบาพะยานอกตะคูกะตถาตยมะเป็ดอองส่องชอกไปบาพะยาตัยนันตมานะปัตติโพกะดิ 3 เจ้ากูรออามะขันเนี่ยโหลจี้ยังตบวาทากอลิยาดีเนี่ยกอลิยามินทมีตบวาทาดีปัตตมังกรอดุชิอุสวาสวังกะปะเสรอปิสสาหังตริตามิตะบี้ดอน้อมมากะเมดีต้องเจ้ากูรออามะขันมะลีสาจุฏิบาฤเนี่ยลุ่นนี่ทาดีดกายี้อ่ะกัตติกัตตะดกายี้เอ้อชิมอกกะลังก็สิ้นซาจี้ไล่งาบออามะขันยังผิดมะแลชิมอกกะลังสิ้นซาတော့ชิมอกกะลังก็นักขุเวตาวนอยู่เลยปริตัย ดองชันทินเยโภกานินสะสีสินองค์สาธุอั่วละกาชีวิตตัตตะสะอะเถนเนี่ยขันธ์อั่วละกาปาติโภโกดิคนนี้อั่วเนาะมะเตบูโลมะเป็ดบูโลงาตาวันอยู่มั้ยบาเนี่ยบาดาวันอยู่ตะไลชีวะองค์สาไม่เป็ดอ๋อบดุส่องชอกไปมะละชิมอกกะลันส่องชอกเมเรอะเถมะเตยอ๋อบดุส่องชอกมาเลชิมอกกะลันดาวันอยู่เเระ တကယ်တော့ဟောဒီလူဟာအယုတ်ခယအသက်ကုန်ခြင်းတို့လည်းမရောက်သေးဘူးရှင်မောင်းကလည်းမြင်လို့ကံမဲ့ခယကံကုန်ခြင်းတို့လည်းမရောက်သေးဘူးမြင်နေပြီးတော့ပုံညက်ခယကောင်းမှုရဲ့အရှိန်သတ်တည်တွေမကုန်သေးဘူးအဲ့ဒီအသုံးမျိုးမကုန်သေးဘူးလို့မြင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မင်းအသက်ငါတောင်းဝန်ယူတယ် เมสีบัวตาวนอยู่เเละลูกပြောတာပါဗျာတကယ်လို့อายุขยะกัมเมขยะปุญญะขยะကိုย่องหนีไปဆိုရင်တော့ရှင်မောကလည်းမတတ်နိုင်ဘူးပြောလိုက်ပါပါပဲဒါတော့ရှင်မောကလည်းလို့မြင်ရင်ကောင်းတာပေါ့ဗျာเนาะဘာနဲ့ဘာမြင်တယ်လဲอายุขยะอเตตังกัมเมขยะกันปุญญะขยะก้าวหมู่ဒီသုံးခုกုံချင်းတို့မရောက်သေးဘူးဒါကြောင့်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စီးပွားလည်းမပြည့်ဘူးအသက်လည်း
Madhivu, Dhatawan Yulai. Luna Lodare got Pianid, the Dazir and Ago, Shimagalanga, Dagun, and Belalo Dab. Dalo Yala. Good genio needed, Doja Magino, who? Dau Baluluya. Shimagalan, the Go, Dana. Piaget, the Go, what Dana. Good Pianid, the Radia. Now, as in the big chimney on Eddie the Daddy, Piet Madoa, Dan Lonely, that time, or ya. Bijabu, Breda, Dago, Madame, in a case, no? Eda, ya, that dia bana, don't ye want body bogo, may the radiado, male, Madame, who quite a me, I mean, down when you tain all. Shimogan, I'm allowed where you let. Nabare, where you lay, the radia, go Shimogan, down when you name the la. A Kakarakisa, Arababe, Alanoda Rogami, the Radiari, Taint Hakua, go Taint Hola, a good young Annie, Yalavi, dear Chownile, do Lume, dear Conanation, Archie, Chideme, the Radiari, go Taint Hakua, go Taint Hak, no? And then as he's 11, Quago Taint Hak, oh, you know, better, Hola. What in my Danga lay down, Lutare Mola, Danga lay down, go Kobi, the Guru, Taint Viva. Yahoo, the Gogo Dina Shabagala Majibu, oh, as you mongle, I see, and they seem to be mano, a colon tame bema. See why you live a contain be me, and that kind of jam, I eat my contain be me, Shabagala, and see, good as Shabagala Majido Gogo, but Dina, oh, da. Madaya Bana, do you have Badi Bogo, then the Radia thing, I think Dino. Any of Hulu, I let the world do that. Come, I be the video of the Radia, the video of Nale, the Guago Tame, Shemjan Naku down you in Jinade, and Colia did. I got Jewish, the video of Nama Jume. She was a Bena and now Bena, Paya, Biomia, love be Lekandora, no? Eda Bamile, Paya Mina Muraga, Chile Boya, Tadanama, La Beca, Jetega. Lala Vane, a Chayan Chosama, a Totte Yome Bogo, Diago, Piaga, Mini Rago, Ola. Elo Bogo knew that Narodego, Shola Mansuro, Yazo Viaga, Uza Pilata. Hodegaji, Sonsa, a Jen like Domi, Dobuada, ye, say them a Kanzani Yere, Toka. Oh, Duduka, Jenny Regin, Suna Benadam, Yahu, Hizu, Dobuada, Poses in Mola. Era Lile Nerava, the Bredai, no? Era Simbi Dore, Shimagalan, Siman Jen, Shimagalanga, Piana, Payala, Shao, Piago, Romyaga, Huregaji, Piambio, Yavi, Bali, Menaji, Medegama, Yenkaqua, Yenkaqua, Huregaji, Noma Dome, Sodoma, Manebinga, Manega, Sabida, Payana, Danga, Shimia, Bangaya, Go, Colia, Menemiga, Ama, Sonka Babi, the Denning, Aya, Naya, Benejaka. Fabi di man now set the ye miao masa yu songata. And a conaye songa de lo soro, breda ye, set she ye miao de ne sura de ve shiamola. Set the ye miao masa de ye songa de, conaye gade, set the de go conne de, blau yale, set she ye, and he set she ye miao de ne jara amiga nata, tanga rodigo labido orima yat down line. Lilusama, man, no? Lilusra, Yadam in a kind of Lilura. No, Bama, Yenimisi, Era Luja, Talen, Nere Gudo Mo, Yadam in a Yaka B, Tavi Kabi, Dada, Y, Tongi Kabi, and you look. Sashi, Dada, Breda, Tawi Leka Navy, Tawi Leka Navy, Sinari Bodado, Shimogalano, Adama, Yu Yaya, Yubu Suzu. Sashi, Dada, Dilu, Malone, and Bulo, Breda, Jiguama Twenty. The gay says she is Ramahobu. A me one name of Laucha. Conanine, Conanye. Go says she in a tap bar. Conanine, eh, Nazan and Ayaba. Mingi Wanga, my Niyade, Conanine, the Luba was saying, my Wayam, eh. Mingi Wanga, my Niyade, Conanine, the Luba was saying, my Madonna Bula. Era doyame, Dadanaha, the Lodoin, Digni Luloga, Madun Muda Doket. Payaja Dadanama, we will one on them and the Yaya, Blaucha, Lu, a quaint years of the CNM at that party, no? Pony Yangana said good in the Tonga, my young country. Nase, Belo Beat,
Amiwan nigere sela te bong tara. No? Human rights, era, era, ya, payada, naga, a biwa, bivare. Mayaraga, lulogama, chini, ladanamara, de gaya. No? Amiwanga nega, ladi, yeti, didi, lubwa, cinema, go winning. Daya, dikali, kunani, dazzle, yink, jet, navy, ya, one, lane, shang, nane, sakapio, nane, tau, yi, don, yi, kanane, kalili. Erago, a mega ji be the thick pure rabob ya, a meroya tozangale di dime, who canyare dukari a kong me, di ching thick pure bob. Erasoni vari galule, be your doy doy galule, be your sechi and meldon nima. The bazi, luyaleka, langarari uchara. Shinari boga, ana jauteka, shinari boga, kalego, mira. Gizi, daraga, gamani young, gizi, yabani young. Nadi, na kensi, doka. Taraka chenda gizi, dobani, kamani yang, kanchamba ilo, yabani yam, yadaba ilo. Kensi, desanuza, doka, siendi, dee, anati, machibi lo. Eloro, gadai, mindi kaula, chamala, minsi, doka, machibula qua. Ame, wama, kunaniji, de gayara. Oh. Erima, Kaliga, Zadidra, Nyane, Pianchi, Ame, one yare, Konane, Babagan, Kalam, Chede, Konaye, Eri Doka, Jigo, Turu, Little Lone, eh? Bada, Wada, Nime, Nio, Dani, Loida, Gombi, and D. Doka, Bada, Wada, Ni, Konanido, Dine, Loida, Gombi, and Twi, the Lady, Sudare, Oji, Dema. Ada was any conanido dainai made me or the new old Dani Nigayare Suraga, a deep dokan alone alone, Sierra Via Conanid Lolo Nigayare, Twip, Nigayare, Doka, but they would every much shelter. And I said that he would have said, Yore, hey, Nada, every doka, you my lumia, me dolo, Jahan way, me machai bulalo, a chaita bokia. Ah, clean is Shinari Buddha and Balujara, eh? The Yasui name. Era ji be the Amira Balune. A young Biorabo. Nada Konanita Shinari Buddha and Basunile. Sadi Doka, Sunile. Badoka? But it than in the Yare, see a Doka, Gonga, Nadi Buddha and Sunile, Amiga, Lipiove, Eji Nura. Edit of Bayaga Lamide. Hey, the Chidami Dobawada. May Eddie Lu Bam Yogu. Now damn, we la ome so ye may Mwijin di the lare. Payale Lamida, Dobawada, Pionida, Gibido, no? And a Dobawada got Babian Totale, Losuji, Ilotayo Cham Yogu. Now that dread of we ome so yele, Conayo Lout of Mwijin di the Pia Amali. Family, doka go miene, adinya, no? Dilo namyo mwime so yin nauta, palam mwije nere. Dabwa da umira ba kanyaru mamiwa. Duru mire aumi ni ka dura, no? Duru ara mwiko mwije ne luri, no? Jina baare. Dilo damyo da mwija meso nauta, kone yao lauto dviro ka mwije nere. Surama Bayagura Byakaleve Ha Doka Ve Dimima Diahuru Kebiso Vido Payaga Nogani Duru Ne Milaita Nanaya Eshi Lu Akong Jagwa Adada Dada Rubina Biya Rubina Abiya Dokan Dukada Rubina Bamada Madi Watadi Arawana Lombio Vyan Duragang Bando Adada, Daya, when Majid, Aya, what to Rega? Bada Rubina, Daya, way young Hambang song the pin. Babarele, Daya, when Mahode, Aya, what to Rega? Daya, the young, young, Han song Biro. Bamada, Bamada, PZ, Million, Aji, Landawago. I did what I did, Lamu Nixet, the yellow that Nalidos Yabia Jenny, Iman Udana, I Udango,
Udane di gongzo amadwe chuyen namuga bhave dadhi. Dayabwe mahude ayawudurega dayabwe yonghan sangbira pamada ajire pogogo nisadere. Ngayogdi alonjaite lujipobya, no? Nausong yalaite dhukhaka tiram ho. Eram yuva. Adada dada rubina biya rubina abiyam biya rubina biya abiyam machi long long mozya kongde ayawudu rega pridaye bayawudu mozya ayawudu rega mozya kongde lurega hola Abhiya machi long long mongsiya kauna ayya wudhu rega piya rupi na chikhin vayyao hampan saundabhye mongsiya kauna ayya wudhu ka bahan saunne chitayao yao han saunbhirama pamadam pamadam phisi miliyo jing ajire bhagoga adi wadadi neze deyalo bhagava bhyasyene ima udana I udanga Udane di kaunza madwe chuyen namuke bhave dadhi. Daya bhe mahodari gataya dayo yong han saung bhiro nisade. Mausaya kaunne ya wudhuri ka chiptu yong yong han saung lo nisade. Naudaka bala umle soyen dhokhan dhukhata rubena. Dukkha, dukkha deyaruega, dukkha da rupena, dukkha yong yong han saung biro, dukkha deyaruega bahan saung ne, dukkha yong saung biro, pamada pamada bhizi miliyo jing ajire pokorego, adi wadadi nekse deyelo tata naliro siyabhyasyendi, imang udana I udango udane di, Kaunswa madhwe chuyen namuke bhave dadhi. Rita isle sara dhumyo dima pyore, no? Adhata daya bhwe mahudarega bhaiyam saune. Daya bhwe yam saunbhira pamada ajire pukoko nise mere. Nadakuga abhiya. Mongsiya kaunarega chitu yong saung lo nikse dere. Now the kuga. Dukha sin zika dukha yong saung biro balo le nikse de. Dimara didongu ve pyoba. No, ho nidi bariro yimya jara. Winsana sura lepa chen sengamyo sura ku hovare pridai. Lepa chen benamyo le. E guru bohiro dito daya domyo be mabob ya bohiro tamade chine be yao dame. Adada dada rubena biya rubena abiyan dhokan dukha da rubena pamada amati wadadi. Daya vwe mokto ya wadudi daya vwe lo hansambito pamada ajire lugo lepabhi nisatwa. Mongsiya kaunne ya wadudi ka chitta yao yao hansambito dita dwari go. Lepa bhiro nekset. Dukkha deyaruega dukkha yong yong hansong bhiro lulaga jigo bhalo le. Nekset dware. Dalao khanyare dukkha jiha. Yaku payashima dukta dari bhogne sakhampyora ji bhiro bhabe le. Daya bhiro nauta. Khonne yao la mwe bhalai jindhi desra. Dakha mwe yin khonne ne. Dakha mwe bho su khonne ne. Paritha ye senza ji. Khonne yao la da mwe ome so yin. Khonane khonane paritane neye era khonayao sura hana balak jaya yidu doka ganya malelo. Takha takha go khonaye khonaye tabhagam bhimane khonaka muya ye ye pambalak bhimamale. Eri dokkari akonloha atata taya bhe mahokpi me dhubhavata ma bhabhinile tayaane. Dikhanani khaniye jika dukkha sense bhyaliyane dhudra dukkha logu thindwabhi. Hala. Eri paritani kha mongsiyaji bhyabhi melu lebe dhudra bhabhile chitsiyaji lo bhyatwabhi. Eraha bhakhodalese ye vipanlata khorere. Bhakhome.
Dhinya vipala da zura amma mara. Seda vipala da zura adhi mare. Dedhi vipala da zura ayu mara. Prayda ibanache ma. Amma mara ye adhi mara ye ayu mara ye. Ari amadungu di dedhi ne moha. Moha ne dedhi ne shimbiro pshita. Moha ne dedhi go mabay nain dhidhavi. Ari vipala da niyari le mabay nain bure. Dobha vada kaliya dhita di dhota bham bhinamiva. Mesa dedhi go jame pege bivi dhuto bhajjani le. Moha sure avaisa go mabay nain dhilo. Moha ne avaisa ne dwebhiro bhyede vipala da jaun le dhidhavje go dhudi. Daya dwara vālo pridaya dhilotāmika yujaya māvā, no? Adhata tata rūpita Daya vēmode yavaduka Daya dayau yauhan saundhavya Abhiyam piya rūpita Mausya yavadurika Chitu yau yauhan saundhavya Dukhan dukha tata rūpita Dukha dayaruka Dukha yau yauhan saundhavya Bhamata bhamata bhizi miliyojin ajire bhoko myoko Adi vodati nise deyelo tata nalito siyabhya shindi Avasa karu na shishu ho chara muge bhavetati Yasabhya ye udanzaka sondha swanyu moranata ya sondha poli Chintari Bhaudara ka guna khalili ne pyo nire saka. Khalili ka chintari Bhaudara aliyavtha nire saka. Aite ma tu padwara ka ra. Me paridhani dhukha ma sinye bula. Sinye po pya tu yeng piya njire kuna niji niya ra. Dhukha long yao po. Eri dhukha ku. Me lo cho loa che je. Tadana ra uen ma kao mula kao mbare pya lu pyo nira. Ambe ka hove ka ni ma cha ra cha. Biro lajaude, tada ne cemayaru bahbioja dale suro. Cemari boga piambiore dari dari do sunira. Medaga eri doga malumya on cembiu jene cemu jene lo sure. Tawa do mala do khoda mesuro. Tu bare piya khoda do baso. Kone ye swanga boy abima cendi wali alam leya. No abimbe yaulo bene ye ta. Sashiyata dhagero khunanne ne nase ngāye tāgli gu shindhāri pūdhra a chaung atha. Era shindhāri pūdhra ka chaung khodvā bīra shinjewo miya dhimbe. Shinjewo dhimbe bīre ka jārama dhutinda gāra dhimbe dhonsa nako dhata. E shinjewo le nālevi dhonsa nako dhata le tabi kāy. Kāyimbe kwe shindhāmani piyuya a. Shintari Bodhra Kūrāng Gāng Yīgde. Thābībē Shintari Bodhra Kā Dōngsē Nekodhātā Kāma Thāngu. Shintāmane Launglīrīgu Gāng Yīgī Hōni Chā. Kūrā Dīvali Dharu Dājāra Dōngsē Nekodhātā Mahārā Hū Bāho Pēlē. Sādhī Dhaukhā Pritājī. Sādhī Bī Dhaukhā Pritāni Niyādā Sīnyārē Ngādā Erābē Sīnyāmērā. Me gore khana ni kanza kaya re doga dali senye so gao yi ta, no? Ani paritani ni jen senye doga go senye yene gao yi ta gao ga. Then don't da gisa ha. Levong dapong jelu abhima. Oda ba. Levong napong jelu abhima. Takara ga. Levong tomong jelu abhima. Na ga. Gao ga seven alo gone achima kili da. E along kau ne tanya dan serba akau piat. Enaku, kurege jiwa, tenung jidan kisah pisong dana debyai nete dalanya. Diwali gumara diwali kore dato tadi. Salah binyai sah binyai dia coba dona laga seru beri tami dahi sah beri tami rabia nyali bado nela gambah adu dekwa. Arahata adawoging daya nda dunia abjeto. Nambabuni kaunswa matuhe sayang damu ke bhabe tadi. Yanda ayyem shepare, piro ba,
Shedamani pure de conane that tamari de babo, no? Tale tamani jove de breda ye, then a se jama du babile, ya ham chite. Then a se jada, ya ham be du yashi de, eat a de boy yabon lego, doro chomido, bonido, jobia tama. Lala ba bom yare, niyama, eat a de yare, chow. Then I said, Bilo, your hand can be, or do got Nasa Biago, shout did it. The Bido Lalaba Alombo, Breda de Galachitu, Kindu, Gino, do Alombo. Nam Yaga, not the Bido, go, Gino Jari. Eda, the Bido, Santa Tijini. The Gay go where the Bido, yet, Shibon Shika, Homo Hosoda, San Tijini. Nasa Bia, Bangaro, Abangaya, the Bido, and the Tip Bizama. นางาတော့မလောက်လဲနางาတော့ဘန်းငါရထက်ပြီးဆိုတော့ဘုရားကနางาဘန်းငါရထက်ပြီးလိုက်တယ်အဲ့ဒီနางาဘန်းငါရကိုပင်းပြီးတော့ရှင်ဒီဝလီကဘယ်ကြွတယ်လဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်ပရိသတ်ဟီမွန်တာကိုကြွဘယ်သွားလဲဟီမွန်တာအသွားလမ်းကူလာမှာတောအုပ်ကြီးတစ်ခုတည်းကိုဝင်သွားတယ်လူမရှိတဲ့တောကြီးတယ်ဆုံးခံချင်း အဲ့ဒီတော့အုတ်တဲ့ရောက်တော့ညောင်မင်းကြီးတပင်အောက်ခဏမောလို့ဆိုနားကြတယ်ညောင်မင်းသောရုပ်ကစိုးကတတော်လုံးရှိတဲ့နတ်တွေကိုအကုန်ဖိတ်ပြီးတော့ဆွန်းလောင်းတာတဲ့တန်ခါးငါးရာဆွန်းဖုံးပေးရတယ်ခရီးတစ်ခုအဲ့ဒီကနေ့ဆက်သွားတယ်ဘယ်ရောက်တယ်လဲဆိုပန်ဒဝတောင်ကိုရောက်တယ်ဘယ်ရောက်လဲပန်ဒဝတောင်မှာလဲလူနေအင်ဂျင်မရှိဘူးတောင်ကြီးမှာခဏနာတောင်ဆောင်နတ်တွေကထွက်လာပြီးတော့ဆွန်း
เมฆามามาจวามิชิหูกานามะคณะนานนี่โดเมษ่องนักก็ลั่นพี่ดอซ้นล้องตัวเลยเด้นอกไอ้กันนี่ขยี้ตะคู่เสร็จเด้อศีรวดีเมฆกันนี่โอ้เปนละก้านจีตั้วจอกอุซุซุตั้วไล่ตาเปนละก้านน่ะยောက်ตัวเลยไอ้มาแล้วเว้ยเปนละก้านน่ะดีก็ถั่วลาพี่ดอซ้นล้องเนี่ยเด้เบนะเนี่ยชีตั้วบ่ล่ะปัญญามีเยปันตวะตองเยศีรวดีเมษเยเปนละก้านจีเนาะน้องพี่โดมาเปนละก้านจีเลยหีมอดาเปียงဝင်ตั้วจาเปียงยอเด้ ဟိမောတာရောက်တဲ့အခါကျတော့ဟိမောတာရှိတဲ့နတ်တွေကလာပြီးတော့ဆွမ်းလောင်းသွားကြတယ်တဲ့အဲ့ဒီကနေဆက်ပြီးတော့ခရီးသွားတော့ဆတ်တံအိုင်ကိုရောက်သေးတယ်မရောက်လဲဆတ်တံအိုင်ကနေပြီးတော့လဲအဲ့ဒီအိုင်ရှိတဲ့နတ်တွေရုပ်ကစိုးတွေကထွက်ပြီးတော့ဆွမ်းလောင်းကြပြန်ရောတဲ့ဘယ်နဲ့နေရာရှိပြလဲဟုတ်လားချောင်းနေရာနောက်အဲ့ဒီကနေဆက်ပြီးတော့ခရီးထွက်လိုက်တာဂန္ဓမာရဏတောင်ကိုရောက်သေးတယ်မရော
ဟုတ်ကဲ့ကြည်တယ်ဆိုတာဟုတ်လားမဟုတ်လားဆိုပြီးစမ်းနေတာเนาะလူမကြီးတဲ့နေရာတွေကိုဘုန်းကြီးပန်းကရခေါ်ပြီးတော့ရှောက်သွားတာအစမပြေဘူးလားဘုန်းကြီးကရှင်သင်ဝလီကိုဟောဒီမလွန်သင်ပင်ထားခြင်းနဲ့ပရိသတ်ယခုစမ်းနေသွားလို့ဟုတ်လားဒီဝလီစမဟာလာဘန်သဗ္ဗလာဘဝေတ္တိဂါထာတွေပဲလို့ပဲရွတ်ရွတ်เนาะ ရှင်သင်္ဝလီအယုတ်ကလေးတွေဒုဒုပြီးတော့ဟာလာဘုန်းကြီးတို့ငန်းကရဟန္တာဝါနှစ်ဝါသုံးဝါအထိเนาะခပန်းကျိုးမှာခပန်းသီးရှိတယ်ခပန်းသီးတဲ့ထက်ဘုန်းကြီးဆောင်တားဘူးတဲ့နောက်ကြတော့မှဒီရှင်သင်္ဝလီရဲ့အကြောင်းအရာအသေးပဲပြည့်စုံမှာတဲ့သုတ်တံကိုဖတ်တော့မှခပန်းသီးတွေကနေခက်မြန်မြန်ထုတ်ပြီးတော့တောင်းမှရတယ်ရှင်ဘုရားကိုနှစ်ပေါင်းများစွာခပန်းသီးတွေလောင်ထမ်းပြီးတဲ့အပြည့်သီးကခွင့်
ဒီလိုမျိုးကြီးပိတ်လောင်ပဲလို့ခဏနေ့အလောက်ဒုက္ခဖြစ်တယ်မဟုတ်လားအေးသူများကိုလောင်ပိတ်ပြီးတော့အကျဉ်းအကျဉ်းချရတဲ့အကုသို့မသေးဘူးနော်အဲ့ဒါကြောင့်ဈေးရောင်းကောင်းအောင်ဆိုပြီးတော့ဈေးတယ်တွေလည်းရှင်နေဝလီကိုနော်ခါချမညံ့နဲ့ဟုတ်လားအေးဘုန်းကြီးတွေလည်းပဲကပိတ်ချတယ်မထဲနဲ့ခေါင်းရင်းမှာတင်ပြီးတော့ပူဇော်ထားရင်ကောင်းတယ်ဗျာနောက်မှကိုယ်လည်းပဲလောင်ပိတ်ခံရရင်ဒုက္
sore, kana marana daunga naga datta sore, na minyi ga da daunlong sire, na degu akong pay biro, koneye songka dere. Koneye songka da erima toba song parere, nuano song parere, biro ma piaye de denjene, mui biro lebe kadere, ya. Eridoma dangaro riga an ora, he. Nakade songale kwa dingjenle patoba lepa. Eh? Ah, biro piai ne banele, dingjenele muibiro kadi.
เบลอรองกว่าดีนัมมินีริปยายิญิฏฐาแลไม่ด้วยบุดนวนุญิฏฐาแลไม่ด้วยเบเนี่ยเบลอรองสรว่าอะรินาคดาตะนัมมินีกะเปียวบาเด้เด้อရှင်พะยาเด้อရှင်พะยาโหลงะเด้บวรองกะดาริหลุเก้เด้ด้วยจองดีอโจริปอราบาโลนาคดาตะนัมมินีกะกานะมรณะตองมาชอบบาเด้เด้ปริไตเนาะนอกซ้องอเทศาซ้องกะรอบาแลโลสรโหเบเนเนียชีบิเลละบอรากุซันนา ဒီကြောင့်မင်းရဲ့ပန္တဝတောင်ရဲ့အစီရဝတီမြင့်ရဲ့ပင်လယ်ကမ်းကြီးရဲ့ဟိမွန်တာရဲ့ဆက်တံအင်းရဲ့ကန္နဝရဏတောင်ရဲ့နောက်တစ်ခုကရှင်ရေဝေဒသာရိပုတ္တရဲ့ညီကလေးနေတဲ့ရှားတော်။တာဝတိကနေပြီးတော့ခရီးယူစနာ30တဲ့တဲ့သွားရေ၊ကွေ့သွားရေ50။အဲ့ဒီရှားတော်ကြီးကိုမြတ်စွာဘုရားတန်ခါးရနဲ့ကြွတ်သွားတာ။ ဆောင်းကံရွာလုံးလုံးမရှိတဲ့စူပင်ချုံပုတ်တွေပေါ့တွေတော်ကြီးတွေကိုဖြတ်ကြွတယ်။ရှင်အာနန္ဒကဆိုရင်တော့မူကြတယ်မြတ်စွာဘုရားဒီခကြီးနီးတော့နီးတယ်တဲ့ဆောင်းကံဆရာရွာမရှိဘူးဘုန်းကြီးတွေဆောင်းကလိမ့်မယ်။ဘုရားမေးတယ်ဟေးတို့ဒီသွားတဲ့ခကြီးသွားတဲ့အထဲမှာတိဝလိပါလာပါတယ်ဗျာ။အာဒါဆိုမပူနဲ့စားမယ်။ဟုတ်လား။ဘုရားလည်းအာကိုတော့မူကြတယ်နော်။တိဝလိပါရဲ့စားမှာမပူနဲ့ဆိုလူမ
เยบ่า 30 จั่วเลยตะนี้ตะอยู่สนา 2เนี่ยเนาะเอ้อสมงัดกูเตอะตวาโหมายีเวระเยชาโตมาพะยาเนี่ยตางา 900 ရှင်အာနန္ဒာကအာကူရကြီးနဲ့ခကြီးရှိဆွမ်းရှားတဲ့အရာကိုပင့်သွားတာကတနေရာဒီလိုမဟုတ်လားအေးအဲ့ဒီတော့တစ်ပူပန်မှုတွေကိုလည်းပဲအကုန်လုံးပယ်ဖြောက်ပေးမယ်နှစ်ဘာဖြစ်လဲနှလုံးစိတ်ဝမ်းကိုလည်းအလုံးအေးချမ်းစေမယ်သုံးပါတယ်လေလာလာပါတွေပစ္စည်းဥစ္စာတွေလည်းပဲဘာဖြစ်လဲပေါ်များစေမယ်ဘယ်မထည့်ရဲ့တကော လဲ ရှင်သီဝလိတကောရောယောင်ကြီးကိုယ့်ကိုဆိုကြပါဗျာအဲ့ဒါတေကံဘိကွေမမသာဝကနာမမသာဝကနာလဘေကယသေကပတ္တနာဘေကုဏံယတိတံသီဝလိထေရောဘေကဝေယံတော်မြတ်ဥစ္စေသတ္တမမသာသနေငါပြရှင်ကိုရောမြတ်ရဲ့သာသနာတော်မှာယရိတံရောအယံသီဝလိထေရောအကျင့်သီဝလိခောမထေကျော်သည်အတ္တိရှိပါပဲ ဤ เอตังเอตอติวลิเถรโตติวลิขอได้มะเถจอติมะมะตากานังภยาจินโกรมะยะสงฆ์มะก็ไล่นาจะกงตอลาเบกะยัตเตกะปัตตานังลัลลาปะปอมะเรนิยามะทุอะไถอะจายันปริตัสสิกะเรนิยามะอะถอไถโตยอดตะมูยะกงตอภิกขุนันยันตอปองโตตวินเอกันเอกออะมะสงฆ์อะตองสงฆ์อะตาสงฆ์เมโลตัตถะนัลลิโตสยามะยะจินติ အာသမန္တံတိဝလိဒေရံတိဝလိခောမတေသောကိုလာဘက်ကယံသက်ကဣရတက်ကဓာနေလက်ပေါ်တဲ့နေရာချမ်းအရာများတဲ့နေရာမှာအသာဆုံးဓိဟုသောဣရတက်ရာရုနိုင်တပေသည်ကောင်းစွာမသိချီးမြှောက်တော်မူခဲ့ပါပဲတည်းဒီအဲရှင်တိဝလိဝတ္ထုတဲ့အစဆုံးအကုန်လုံးပြီးသားပါပြီဣတိယနာကြားကြရတဲ့သူတော်ကောင်းများကောင်းမှုရဲ့စွမ်းဤပြသလိုမကောင်းမှုလည်းပဲအစွမ်းပြတာကိုဒီသုတ်တံမှာမှတ်သားပြီးတော့မကောင်းမှုကိုရှောင်ရှားကောင်းမ
be me, no? Go say, Napia. Be young one. Chanda Javazi. Alumbo. Go say, Napia. Be young one. Chanda Javazi. Go say, Napia. Be young one. Chanda Javazi.
ဒီနာသဗ္ဗေသူခယံတုဇနာဣဒ္ဓသမေဂိနောမေမယတိသကပြေသောတရားဟောစရာငါသည်ဓမ္မဒေသနာသင်္ကြန်ရှင်သေးဝလိသုတ်တံသောသောဓမ္မကတာဒေသနာတော်ကိုထုတ်ပြန်ငါဟောဆိုရခြင်းနှင့်စัจရှင်သောယမဟာပုံညာခြင်းဓမ္မဒါနတရားအလှူတည်ဟူသောပုံညာကရိယာကုသောဒုက္ခ သင်္စေတံတရားလိုလားကြသည့်အမျိုးသားမျိုးသမီးများအတွက်ကြိုးစားပြီးစီပွားရပါပဲ။တောင်မေဟိပိတရားခြေခင်စိတ်ကောင်းဝင်ကြသည့်သင်္တော်စဉ်ပရိသဘောင်းတို့သည်လေယမဘုံညာအခြင်းဓမ္မသဝနာတရားနာကြရတဲ့ဘာဝနာပုံညာကရိယာကုသိုလ်တုကိုသင်္စေတံကောင်းစွာမသွင်စီဘူးမိကြပါပဲ။ဒေနတောသောစီဘူးဓမ္မဒါနဓမ္မသဝနာ ภาวนามยปุญญกริยากุโตทุจังตัพพิอลุยะยะนะอภยาภยาญัมมามจวินขะเพ็งอุตตวะอะลุงสงกงตสนาเตยานาปริตตะนิตะกวะตัตตวะหูนัลลุเปมาบ้องมะสวาโตติไอฐะตะเมยินโนมิมิโตโลลาต้องตะอะตะกองโจฉันตะไอฐะอะตวยฤจิตเตมิงคะลาบ้องโตเนปิสงญากองเตภิยฤ ทุกขยันตุยะนิกาสานิพพานยาติภวะไตอ๋อสิทธิ์ชวนลั้นอยู่จัญญ์มามาฉันจังตาตาสิรหมู่จะบาเสกองตะดี